Zahtak huai mipite i dam kim tek leuleu hia? Ko Thang Game a page pan le YouTube panin ah hong muak kik leuleu ing ei. Tulaitak a a kilunghimawhpih mahmah hi Israel le Iran te vai tawh kisai in ah tawmcik khat kei lam panin ah ka muhna ciang genna hong nei nuam pak ing. A tamzaw in ah i theihsa mah bangin ah Iran te in ah Israel khuapi pen zan cin dingin ah deih in ah a mi mahmah zong a bei mai dia a deih zawh sawtpi tak hi ta hi. Tua bangin ah a hanciam zawh kum 10 tampi tak khin ta in ah a lan mahmah zong leitung bup ah om loh dingin ah a hanciam mahmah uh hi zong hi lai hi. Iran te in ah hanciam takin ah Israel khuapi pen dongci a tul val a sim ta bangin ah kum khat kum nih hal ta bangin ah sim thei zel uh hi. Ahi zongin ah Israel te lam panin ah Iron Dome tawh dalna tampi tak nei khia thei veve uh ahih manin ah a gam uh pen tu dong ciang a zan khia zo lo suak hi. Israel te Iron Dome i cih pen a thei nai lo, a mucian nai lo mi tampi tak om thei ding ahih manin ah hih tengah kong lak mah bangin ah hih pen Israel te Iron Dome ahi hi. Hih Iron Dome in ah a pen vanleng lampi paina le thautang hoih lo tuamtuam hong lengte pen pongman 90 a khainung bang dal khia zo siaset hi ci-in ah gen uh hi. Hih Iron launcher te pen a tungah launcher tang 20 ta kitan ah tua bek tham lo in ah hih launcher te pen a omna munte kituah thei kawikawi ahih manin ah galte lam panin ah hih teng mun a om ei cih kip takin ah ciapteh theihna zong nei lo in ah suksiat sim nading zong pen hamsa mahmah ahih manin ah tu ciang dong kuamah in ah susia zo lo hi. Tuni a hih i gen nopna thu taktak pen in ah Israel attack Iran ci-in ah hih thu tawh kisai in ah tawmcik khat genbehna nei ding hi hang. Ei mi tuamtuam pawlkhat ten zong genna lai tawh atna tampi tak nei khin uh hi. Ahi zongin ah ken hih teng panin a kician takin ah aw tawh keimah i aw ngiat tawh genna hong neih beh pak ding hi. Kim laitak khat in ah Israel te in ah a galvanlengte uh pen 200 kim bang ding lengsak dialdial uh hi. Hih vanlengte pen ahih leh Iran gamah hong leng phei uh in ah mun tampi tak pen hun tomno sung khat in ah kap cih takin ah kap zan mang uh hi. Tua Israel te galvanleng in ah a kap masakna mun penpen, a puakkhap masakna mun penpen ahih leh pen Iran te khuapi laizang ahi Tehran a cihna mun tua teng munah puakkham masa in ah tua puakkhap hun ahih leh pen zingsang nai 3 kim in ah gen uh hi. Ahi zongin ah kap cih taka a kapna mun uh hih mun ahih leh pen a khuapi uh Tehran a cihna tawh a kigamlatna kilometer 200 bang kigamlatna munah ahi hi. Gentehna in ah hih a kap nading mun uh a kap khial bang hi zenzen leu bang pen Iran kumpi in ah hih sangin ah a lauhuai zaw in ah dinmun buaina bawl dingin ah gen lai uh hi. Ahi zongin ah hih mun lian pen amau i kamciam omsa mah bang zongin ah a sepsimna mun uh ahih mah bangin ah tampi takin ah lehthuk kik ngam lo hi lai hi ung ci-in ah gen lai uh hi. Hih mun ahih leh pen Iran te in ah nuclear vante a sengna mun uh, nuclear bomb hong bawlkhiat sawmna mun uh ahih manin ah Israel te in ah tua a theih uh ciangin ah khawl ding warning tampi tak pia khin mah ta se leu khawl lo in ah ka bawl kei uh hi ci-in ah khem bawl lai uh ahih manin ah lungso savat takin ah a kapkhiatsak mang uh, a kapzansak mang uh hi ci-in ah gen uh hi. Israel te in ah hih Iran te nuclear bawlsawmna mun bek a kap hi lo in ah hih a lauhuai nuclear lamsang tawh a kisai bawl in ah a upmo a makai mi nga zong man in ah that ci-in ah Iran lamte in ah gen lai uh hi. Tua bek tham lo in ah dena i cih zingsang nai 3 a a kapna mun uh pen hih nuclear lamsang tawh a kisai a makaite omna hi ci-in ah gen uh hi. Hih dan a kapgawp ngamna uh, hih dan in ah a kap theihna uh pen Israel te i khua tuamtuam, a nung lam panin a khua tuamtuamte in ah pen Iran te in ah nuclear tawh kisai in ah bawl takpi uh hi cih kician takin ah a zakna theihna uh a om ciangin ah kap ngam in ah vut le vai phial a suaksak ngam takpi uh ahi hi. Pawlkhatte in ah Israel tampi takin mawhsak uh hi. Ahi zongin ah hih Iran te in ah pen Israel gam pen vut le vai a suak nadingin ah tampi takin ah nakpi takin ah a hanciam uh hi in ah hih nuclear pen Iran te in ah hong nei takpi leu pen Israel te a dingin ah a gam uh vut le vai a suah theih takpi nading, Israel minam limlim pen a beizan nading lampi hong hi mawk ahih manin ah tua mah bangin ah a thuak masa ding pen zong Israel te ahih mah bang un ah hanciam takin ah vut le vai suaksak in ah a kapzan mang uh hi. Ahi zongin ah hih kapzan i cih hangin ah zong a sunglam tawng taktak bunsuk nai lo, bunsuk thei lo hi in ah hih a but nadingin ah pen US te thautang bom tangpite a om hi ci-in ah gen lai uh hi. Amau lian in ah hih a butsuk nading pen nei nai lo uh suak lai phot hi. Ahi zongin ah tua ciang zong pen amau a dingin ah tampi tak kidalna phatuam khin ta hi. Gentehna in ah gen pak ni ci lehang bang pen na gei ah mi khat in nang that nading thauvui, zo thau bang hi leh a thauvui thunthun in ah nang kap nading tua thauvui a thunthun laitak nang amah va khoih kha kei lecin a thun khit ciang nang kap lum ding cihna hi. Ahi kei a leh na gei a khat in nang that nading tem tattat in ah tua tattat laitak mah in ah na va vel man kei a leh a tat man ciangin ah nang mang khoih kha ding cihna hi. Tua bang tawh ei paunak dan in ah kipau melh thei hi. Ok, tuni tawh kisai hi ciang ci ni in ah, hih ka gen dan tawh kisai in ah a tamzaw in ah telsiam dingin hong lamen ing. A ban kikapna tuamtuamte pen hun i ngah tawh kizui in ah zom toto ding hi hang. Hih video a tawp dong ngaisak ngensak mimal kim a kuamah ciat tungah nakpi takin ka lungdam.